Mas beo deriv seo vision ag léamh scéalta nuíochta as Mericeál. Don an 8 febhra 2019 agus mulas agam an bheiceann tú nó an dtuigeann tú ceart tarsúl Warwick an léinneamh sinné yes Governor Justin Fairfax, yes Governor Virginia. Tá sinna dhéarchím folitiúil I Virginia, mar tá pictúí tágaí chun solas den governor ag cathe rá ach a clúdathe le snas dú. Agus ba gnách é seo go lua sa fisiú híis beidir gur chuimhinn de héireann í fiú a bhfuil ís éigin orthu mis mar hampla an Black and White Minstrel Show. Bhí sé normálta de riní bána harisí an dhaoine garma le snas ach sna hochtúidí bhí sé as fashion ach fós féin tá picture seo tágaí chun solas ó bhliain iris. Olscail an governor. So sé, tá sin ag leo Racon Calibert hís in Virginia. Níor was hílme gom déanach chus cosúil go poblachtáach just tu gom seo faoi dearan is. Need a second. Normand Senado, Thomas Normand. Agus gambeliscil, ní hí an governor éisiil. Tá an governor driblas ní a second grade rinne sin. Tá ceanara na parlamente I dribloid. Gos anis tak to le fis go an yes governor I dribloid de war leventie anse Gnéis. Mar hiig fi mar sin tá chuniscleo sna meán hí sin le gachéine sa tóir na politúirí seo agus sa tóir fictiúirí damnathe. Ní chéan pictiúir de mar rinne leis an éireú amháin. Ach is cosúil go bhfuil an bhliain iris chéanna lán le haisigh. Nu sé léit agam níos ní is agamach sin atáthar ag tuairisciús nuachtáin inniu. Sin méid sin Virginia scagchaí againn inniu. Ní I meabhaí an scéal seo faoi Jamal Khashoggi an sádach a rúnmharaíú, a feallmharaíú go neamhrócaireach in Istanbul cúpla míohain. Tá ag tuairt le fios inis go raibh na údarás éigin ag éisteacht le MBS Mohammed bin Salman cad é an téarma tá bhain
Gan leis cil caiimmen termar seo lorach agus tíine sé seo domáiste don na chaint ach iné ríghafna sé ríghafna na Harba Sádi agus chosúil gur idir ceapú chórá idir MBS agus san chomhróir cóirdeoir dá chuid agus ag scaoile bagartha grána ina measc go núsáidteach sé pilléir chaisiáidí. Níor úsáidú pilléir ach feallmhaí an créatúir. Tugann an idircheapar seo le fios le tuiscint go raibh feallmharú chaisiáidí an radar le fada ag na Sádaí. Well, ní léine sásta leis an National Enquirer ach na Hamadáin I cheannaíonn é sa siopa gach seachtain. Ach is cosúil go bhfuil cead san don chrítar Pecker, Scott Pecker sílim san dó únéir an National Enquirer agus dlúchara de chuid Donald Trump. Tá Jeff Bezos únéir Amazon ag tuairt le fios níthe ag chur líomhaintí srachaireachta Ilya Pecker. Seo líomhain a haringín scéiméireacht idirnáisiúnta chamaléireacht agus cóchealaigh le chéile. Tá pósa Jeff Bezos pléascaí le déanaí. De bharr is cosúil cailín a thosa Bezos ag siúlamach léige le déanaí agus cheol Bezos téacsannaí agus pictiúidí gréasta chuice agus atánis is seileadh an National Enquirer. De bharr seo an srachaireacht nó an líomhan srachaireachta. Ní léimna de le rátha go faoi sin. Well, tá breithimh na cuairte uachtarí tar éis deire a chur le dilí a bhí carsaríonanta dhinmhile. Ba díosbóireacht dhéire is cosúil agus bhótáil siad 5-4 leis a giústíis Roberts ag taobhú leis na libreálaí is cosúil. Tá seo Ilya go tharlú I bhíonas dlí nua a rithú I Louisiana le déanaí chun na sríonna a chur dhinmhile. Eileen. Tá Frank Robinson marmh ba rugway 1995. Bhí cinní sé bhí sé 8-3. Thos sé amach mar cheapadóir páirce mo ag immer díorchluife ar nó. Díorchluife. Díorchluife. Cá leis cil rifocailm le déanaí cá checail go bhfuidir tíar. So an díorchluife agus díra mar ar nó tá cluife éireannacht ar ban an díra. Well, duine méid armad ar sin. Bhfuil Frank Robinson 5-8 sé buile baile ó dír
agus bin sa ré revrogi. Agus bechan rodi kinne mar renew banistoile in zijn Major League. Slicha blian no mar sin treiste Jackie Robinson an kinne hioran a rasnu. Frische. Agus é na bhainisteoid tugtar le fis gur siúrí sé le fán daingan nó más hairlet le lábhláidir. Deide leis cosúil na Brooklyn Dodgers an Tá me lorg focail eile. San Cadúnus. Sílim gur bhar an focail foiile nós ach but ag na Brooklyn Dodgers San Cadúnus MLB. MLB. Alright. Tá da daon lochaí ag iarraí polisithe nua timpeallacht a chuir i bhaim. Is cosúil go bhfuil siad ag pleanáil don ré ír Trump cé nach bhfuil éon fianna sé géine nach naireoidh leis sa chéad toghcháin eile. Tá raibh tuairt an Green New Deal ar seo. Réiteach nó glasas dócha. Ritheadar rún scópú lehan leheadach farsin le déanaí deardaín agus é geistig san bhíú as an nua dhéan an díospóireacht náisiúnta hathrú héráide. Tá siad ag agart an stáitiúnta deire a chur le hastaíocht charbóin breise faoin bhliain 2030. Fair play dóibh agus ar nó cé eicimid chun cín sa fossaí Alexandria Ocasio-Cortez, AOC. Tá miúsím nua ar oscail de Goibhne Boris Yeltsin ag atelgan an Ivo de. Cha gnom ceanna tuairt achasán do Vladimir Putin. Tá misneach ag duine éigen i dtíreain. Tá teannas i dtíreain i dáil agus an rank sa réis gur bhfuil leasfríomhhearan na hidáile le lucht na bheiste nó buí sa rank dá réir sin tá an rank ag athgharm toscare as an idáil. Is agam an sin agus ambassador na Frank. Má sé, sin gníomh mór. Tá déan lethaí teach na nionadaithe glúich ag lorog tuairiscán cánach Donald Trump a rís an toras seo gúsáid forráil adúin
sa chód cánach. Agus tá ar a chuirt tús leis an tóireacht iad a gháil, cá bhis nach nairúilio, an svéilio fí láthir sílim. Bhí mé gír an focail caol chúiseach úsáid tá na rúsí tá tí bhéirden bhíú síom seo ag déanna an achasáin seo go caol chúiseach de réir a New York Times. Cé Whittaker an tardaine gníomhach ní hé an tardaine búin go fóil. Agan sé le fis go bhíanói sé, túra sé fíana se. I díomh an Isrúchain faoin rúis. Agus gheall sé nach gurfí subpoena dá láróch sé leis a banéal fuid leis an mínse fisrithe. Níl sagam, beidir. Má tá bach ar Facebook sa tín, chunas tá gaiidi leoháin, mar tá gaiidi leo. Well, míníon an scéal sin ach ní bhí nóí mise, mar níor lé mé an scéal. Cumasc bank, tá BB agus T, chad ó hesan BB agus T, níl sagam. Agus SunTrust gíre Cumasca. Chun an séú bank is smó America a bhunú. An smoine maithé. Níosí an síl. Tá nuamhrach tir éis billiún dollar cánach, income cánach a chalúint le bliana nús. Ní fis ná rire céirt a hála. Táthar ag fisrú an eabhríaltachta seo, sin an neamhréire, nó an an normálta nua Tá stúidí. Ó sé, tá an NBA ag trádáil go fóil, sin ag trádáil in Missouri. Agus hálan spricghát, an spricám le déanaí ach díadach raibh an spricám deire leis na Raptors, Mark Gasol áil ó na Grizzlies, agus deire leis na Bucks, Nikola Mirotic áil ó na Pelicans. Níl túide agam cé hiad na himlóirí seo, agus cé hiad na fórne seo an téanrad gur féidir am rá ná go maineann sé le kisfeil. Well, chuúna má áite cinn teile faoin rás seo. Tá céad cearachar sé lúthleasaí ag rásaíocht céad tríocha cúig míle. Muna bhfuil dul móram is rás rathe é. Ná lua mé, mar ní me amlá cínta faoi sin. Ach má sé luide a cúig déag dúsceart Minnesota. Ach tá thar gleannacht a réile se rás mar sin féin. Inéon an chuilethe polach seo tá tuéis shadow os cían an bheannéirear. Right. Focail deasa nach bhfuil me gíar a dearmad a dhéanana orb. Peter gon dhéanana mé dearmad orb cibé. Ísleidí an tú fuinne go ríomhre. Ceansaí an tú peta is dócha. An tesaí agus lasanta sort. Más orsa an locht agus má ghleacantú sin tá tú ag admhail milliún.
Se. An anún suaisk agus suáilceach. Sort. Tá siadm go bhfuil tríomh religiún le suáilceach nach bhfuil ag suaisk. Na suáilcí, ceart? An anún na focail sin agus dearfach. Suaisk, dearfach, suáilceach. Tá rud sort angli le suáilceach nach bhfuil. Roilí, réaltocht agus neamhréir ní is an céim fágur scríomh me iad sin síos faoi thó beidir go bhhaca me focail in éifris. Beidir an fuacht a teasaige. Ná bacla sin, tá me ag ggéireadh tá me fuair seanachil deas sa bhuachlóid maidin agus tá me ag ggéireadh é a luaileh. Cóád a héan teas agus fuacht. Cóád a héan teas agus fuacht. Rion rudaí. Is idir liom an seanachil sin úsáid le me inín ána atá fuair agus teasaí. Tíbhistí a chuig nóid scaití. Ach beran an fuacht a teasaige ní bhíonna is agad cén tróil sé dul a riamh. Ní honan le agus faoi le. An onan fear le, fear faoi le. Ní honan iad ach má an fidir le méad an difriocht a bhíniu. Cealaíthóir, an onan cealaíthóir agus daon úscailteois. Dóide mé, mar má tá son daon úscailte. Is cealaíthóir thú. Ach má éiríonn leat is daon úscailteoir thú, nach Muna naidóch le dónal ó conal, diatach muid a rá go fóil go mé cealaíthóir. Ach deide leis, mar sin tugann muid an fúscailteoir. An daon úscailteoir ní is agam. Mac ochtathe. Má lacan tú... Well, bhí me dúsáid me in termar seo de Tom Brady. Ní mac nádúra é de chuid New England ach is mac ochtathe é agus tá me gúsáid a terma mar sin. Le fada ní ó bríthar maithagam am a leagan rud a dhéanann tú aber mis go dógann sé méadáire am agus tugad bú clog amach agus fan tú amach. Úsáid an bríthar túis. Túis ce cho fada agus a thógann sé ormsa an tafid seo dhéanam mar hapla. Ok, sin gachéin rud, súla go bhhain sibh. Úsáid nó taimh as sin, hagus go mé muid a caint le chéile rís sarabhád. Idir an dálín of Guim Ra Dé orh go dige. Slán.